Bagaimana, Hots? Oke ji. Oke, Hots. Kita, oke. Ya, dekat-dekat tuh. Dekat tuh. Sama. Nang. Siapa namanya itu? Sana ada di bawah, vitrine. Ada vitrine di bawah. Silakan. Bagi teman-teman itu, nah. Dia merasa surat. Pendek banget itu, anu, atau Aku siap lagi mati, Mas. Tapa rampo? Tapa rampo? Iyo. Iya, sekali lagi panggilan kepada Ambe' Messi, disilakan ke panggung. Ambe' Messi. Oh, weh, Marhaen. Ini host Marhaen namanya ini, guys. Kenalan dulu sama host. Oke. Halo, guys. Kenalan dulu sama host. Oke. Marhaen dari Bulusu, guys. Oh, seperti itu. Iya. Bisa juga ya jadi kameramen. Jalan, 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 jalan. Oh, yang ini siapa namanya yang ini? Absen dulu. Absen dulu, siapa namamu? Oke. Hariko. Rafael. Oh, Rafael. Kalau kau, siapa namamu? Delvin. Kalau ini yang kecil? Anu, Bondon. Oh, Bondon namamu? Namanya Bondon. Bukan ji Bondon siapa? Iyo. Rugi komi pake te baju, tapi tidak senyum komi. Tidak apa-apa, nak. Itu saja. Iya, tidak apa-apa. Jangan. Jangan. Itu mari. Ko la rono takut tu matamu. Siap. Nanti kalau ada baru dia. Oh, iya, iya. Yang terminal. Oh, kalau yang gitu. Gitu. Oh, iya, iya, iya. Anu, kamera depan anu ini, guys. Kamera belakang kotor. Oke. Ini loh, guys. Host, host, host. Sini saja deh. Oh, dekat-dekat dari atas semua mau jalan. Sana mo ini. Berketuaan. Dah, belum. Kamu, kaget ya. Cek, satu, dua. Lalu, cek, satu, dicoba. Sound check. Kuakadangku lako kua salama' sitammu mali' massola nasang lan te pa'rampasan bulawanna te tongkonan. Paiman simanta kaboro' sangga mairi' lan te pangrante manikna isungan pa'kalanduanna to dolo dipotau bunga'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita sekalian. Shalom. Malamma-lamma. Shalom. Susirito, salama' malampa lako kita sola nasang. Tabe' bulawan tingayo boko'ku simanrara' kanan kairingku. Tabe' bulawan ma'dandan simanrara' ma'paran-paran. Tabe' lakai wanaka. Mintu' komi kupekatabe'i silele komi kupessimanni. Kukasiri' datu komi massola nasang kukabangnga ampu lembang tondon turunanni sangga mairi'. Kulanganna umpakendek sangindaran bulaanna kada disedan sarong. Lu dio mai nene' manganna sangka' angganna to dolo panglentenan panikuan. Angganna to dolo kupotau bunga'. La sumayu bumbungan dao mai te tongkonan kada la ma'pindan gumarissing dao mai te pandung pa'ulele. Langngan puran dara rengko dililana sakkena karangan siratuan. La kutundan to mamma' aluk masero pindan la kuruyang to metindo sangka' ama basebana. Ia aluk bunga' mellau langi' sangka' tipamula losson di Batara alukna rampanan kapa' sangka' kaso tumamben. Passaladanna parandoi kapu' pangalolloanna mitoko dianggilo. Apa makambanni mani natengkai kalo' randan dipodo. duku-dukuna, tang la manda' kupobala kollong, tang la binting kuporinding isunga. Kamu nene' manganna sangka' to dolo lentenan panikuan. Mairingi daoanna Puang titanan tallu to samba batu patoko' lako pa'buangi sanda randanna, lako pa'kolakki sanda biringna, na ia umpasundunni langngan lolokna, la umpaupu'i tangke pendaunanna. Puang, Puang, Puang Matua dao bambana suruga. Puang mangka umballa lino kalua', umpalumbang langi' to paonganan. Kamumo Puang ambo-amboan, kamumo Puang bassi-bassian. Kamumo Puang ma'rinding ma, kamumo Puang ma'kulambu doti langi', kamumo Puang dierong korammi, dibulittong sussariammi, disampa doti isung-isungammi. Kurre sumanga'na allo ditanda balo'. Saba' parayanna kulla' ditodingi rongko'. Kurre sumanga'na padang disalu, saba' parayanna tana diboronan. Kurre sumanga'na inde tananan samba, saba' parayanna inde limbu balana sondong, dipilei langsa' dinai umpabendan dandanan sangka', dipatunannang inde penanda bisara allukna rampanan kapa', sangka' kaso tumamben passaladanna parandoi kapu' panglolloanna mitoko dianggilo. Kurre sumanga'na inde simbolong maniki. Sampa todingi parayanna inde lokko loe rara. Imelda Datu Tasiki pa'gantianan bulaanna. Dilolloan anna lobo', ditendeng anna kasalle. Dilolloan dao banua nene'na, ditendeng ilan tongkonan to dolona. Inde simbolong manik, inde lokko loe rara. To dilolloan lan mai tongkonan Tanete Ballaran Mawa padanga. Diboronan digente' tongkonan pekaindoran ilan padang disalu boronan. Angganna tondokna nene' muponene' edainanna to dolo mudu mupotau bunga. Digente' tondok pangalloan Mawa pangnge'teran doti langi' pangatoran tida-tida. Dikasiri' datu mata bubunna, dikabangnga ampu lembang tondon turunanna. Nanai bendan tongkonanna nene' muponene' tunannang esungan pa'kalanduanna to dolo mupotau bunga banua disura'-sura' bambana dikalayan sulunanna. Lolosukan daurena tongkonan Buntu, tongkonan Limbongo. Digente'e tongkonanna to Parenge. Taruk turiangna tongkonan Sesenge Binotok. To dao tondok mangka nalepo lanna. Digente'e to membatu ate bokki'na mentarongko malia' pae tang mendelona tonna ditulak mata doke buntunna Bone tonna dilangda tondon manetena sendana bonga. Inde simbolong manik, inde lokko loe rara natarana kasangka tongkonan tondok salu padang ditapokko. To lao tondok. Nalepong pindan nene' langngan nasangka' to dolo pangalentenan panikuan arruan bonga pa'gantianan bulawanna to dilando lalanni allo angina to dilangka pa'taunanna to kulla' pirang para. Taruk turiangna. La kulambi'i banua nene'mu. La kudete' tongkonan to mupotau bunga' ilan padang di Bori-beri. Iamo nanai bendan tongkonanna nene' muponene' tunannang isungan pa'kalanduanna to dolo mupotau bunga' digente' tongkonan Kaparengngesan. Pakapanna iko simbolong manik iko lokkon loe rara' abati to siosso' lan mai tongkonan Sa'dan Sangkaropi. Digente' tongkonan Kaparengngesan ilan padang to induk rante. Nataranak sangka' tongkonan Bangkele Gila ilan padang di Batu.